Warga Jalan DI Panjaitan, Gang 9 November, Banjarmasin Tengah, menyembelih dua ikung sapi wan kambing kurban. Saikung sapi nang disembelih jelang tengah hari Kamis 29 Juni 2023 adalah dari anggota fraksi Partai Gerindra DPRD Banjarmasin. Warga pun saling bergotong royong dalam pelaksanaan penyembelihan hewan kurban di perayaan Idul Adha 1444 Hijriah. Warga Jalan di Panjaitan, Gang 9 November, Banjarmasin Tengah, menyembelih dua ikung sapi wan kambing kurban. Saikung sapi nang disembelih jelang tengah hari Kamis 29 Juni 2023 adalah dari anggota fraksi Partai Gerindra DPRD Banjarmasin, Gusti Yasni Iqbal. Warga pun saling bergotong royong dalam pelaksanaan penyembelihan hewan kurban di perayaan Idul Adha 1444 Hijriah. Anggota fraksi Partai Gerindra DPRD Banjarmasin, Gusti Yasni Iqbal, wayah takoni Prima TV mamadahakan, dalam sehari ini ada beberapa tempat nang dihadiri di kegiatan penyembelihan sapi kurban. Menurut Gusti Yasni Iqbal, warga Jalan DI Panjaitan, Gang 9 November, Banjarmasin ini sudah bagaikan saudara lantaran kedekatannya sewaktu masih bekerja di pemerintahan. Gusti Yasni Iqbal berharap hewan kurban ini bisa menjadi kebahagiaan wan manfaat bagi sabarataan. Hari ini kegiatan ulun, kegiatan spesial menyembelih sapi. Bukan di sini saja, di Masjid Ar-Rahim, tempat ulun, kemudian di Kampung Melayu Laut, yang terakhir di sini, di Pasar Lama RT 22. Kampung ini adalah kampung ulun kedua. Ya, ini sebenarnya kampung ulun dulu waktu bekerja di perdagangan, ini kampung ulun sini. Di perdagangan itu setiap tahun berkurban. Nah, dagingnya ulun bagi ke sini. Sementara ulun pensiun, kada ada lagi yang melanjutkan. Ini sekarang ini mulai kita galakkan lagi lah kurban di kampung halaman kedua ulun sini. Oke Pak, makna ibadah kurban sendiri apa nih Pak bagi Bapak sendiri? Saya merasa dengan ibadah kurban itu memupuk ke apa, hati saya untuk rela berkorban untuk negara, bangsa, dan negara, masyarakat. Mengutamakan kepentingan negara bangsa daripada kepentingan pribadi dan golongan. Ya. Ketua RT 22 Pasar Lama Banjarmasin Tengah, Marianto, mamadahakan ada dua ikung sapi wan kambing nang dikurbankan hasil dari swadaya warga wan pemberian dari anggota dewan. Di tahun mendatang diharapkan, ujar Marianto, kembali akan mendapat penyaluran hewan kurban nang dagingnya dibagikan kepada warga sekitar. Hari ini ada dua ekor sapi, dua ekor kambing untuk dikorbankan pada hari ini. Ini bentuk swadaya masyarakat atau gimana nih? Ini ada untuk swadaya masyarakat, salah satunya. Harapannya dengan kegiatan ibadah kurban seperti apa nih, Pak? Sama warga. Ya, harapannya mudahan ke depannya bisa berlanjut, ya, kemudian dapat dimanfaatkan oleh warga untuk istilahnya sebagai pelaksanaan. Maaf, nama lengkapnya? Dengan adanya bantuan Pak Yasni ini gimana? Dengan adanya bantuan Pak Gusti Yasni sendiri. Ya, kami banyak-banyak atas nama RT 22 banyak-banyak mengucapkan terima kasih dengan bantuan satu ekor sapi untuk korban di wilayah kami. Sementara itu, Umar, salah seorang panitia kurban, mamadahakan, kupon daging kurban nang dipersiapkan sebanyak ratusan lembar ini nantinya akan dibagikan pada seberataan warga nang berada di Gang 9 November. Bahkan kada menutup kemungkinan akan dibagikan pula pada warga di RT tetangga. Ini 150-an. Jumlah kupon semuanya berapa, Pak? Nah, untuk sementara ini masih kita acak dulu karena kita belum kalkulasi berapa yang sebenarnya yang kita menerima. Dibagikan ke mana aja? Kayak khusus warga dan lingkungan luar.